ini memang yang paling menyenangkan. Ternyata waktu kecil kamu imut juga ya. Cuma waktu kecil. Kalian sedang apa? Dari tadi Ibu lihat kalian cuma main-main saja. Ayo cepat bereskan. Padahal dulu Ibu tidak cerewet, apalagi pemarah seperti ini. Benar-benar sudah berubah. Sakit! Aduh. Hah? Lukanya berdarah. Ibu! Lihat ini, Bu. Itu nanti juga sembuh sendiri. Cuma luka kecil, nggak perlu panik. Semakin aku besar, semakin Ibu tidak sayang lagi sama aku. Bukan, mana mungkin begitu. Tidak, itu benar. Rasanya aku ingin kembali lagi ke waktu itu. Jadi kamu mau coba? Kalau sebentar sih bisa. Hah? Aku bisa jadi kecil lagi. Mesin waktu jiwa. Sebenarnya alat ini sama seperti mesin waktu. Tapi yang diambil hanya pikiranmu. Dan bisa aku kirim ke kamu yang di masa lalu. Tapi kalau mau kembali lagi bagaimana? Tenang saja, di sini ada waktu pengaturnya kok. Baiklah, ke waktu kamu masih bayi. Selamat kembali. Ada baiknya sesekali kembali mengenang masa lalu. Sekarang apa lagi, Nobita? Kenapa kamu belum beres, Ju? Hah? Kamu? Kenapa? Nobita! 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 Hah? Ini waktu aku bayi. Asik, jadi bayi lagi. Nobita. Nobita, waktunya minum susu. Anak baik, kamu pasti lapar kan? Kamu ceria sekali. Minum yang banyak ya. Tidak enak. Begini, Bu. Kalau bisa aku minta minuman soda dingin saja. Ayah! Aduh, aku malah bikin kaget. Soda dingin. Tapi Nobita kan masih bayi, dia belum bisa bicara. Damako, kamu butuh istirahat. Pokoknya lihat dulu. Tuh kan. Mana mungkin anak bayi minta soda? Nobita? Ayah. Kamu dengar? Dia panggil ayah loh. Iya. Anak pintar. Ayo panggil ibu. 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 Hah? Ayah. Ibu. Nenek. Tenang ya. Nobita anak yang sangat pintar. Ini luar biasa. Sangat luar biasa. Padahal aku cuma bicara kata-kata yang mudah. Kamu hebat, Nobita. Ayo terbang, terbang. Wah, tinggi. Oh, terbang, terbang. Ini menyenangkan. Enaknya kemana-mana selalu digendong. Wah, anak pintar. Melakukan apapun tidak dimarahi. Jangan, nanti masuk angin. Ibu sekalipun tidak pernah marah. Seharian aku bisa tidur sesuka hati. Rasanya aku ingin begini saja selamanya. Aduh. Nobita. Mana yang sakit? Kepalanya terluka. Tapi kok nggak nangis? Bagaimana ini? Rumah sakit, dokter. Dokter, dokter. Iya, dia terjatuh. Maafkan aku, Ayah. Ini salahku karena tidak hati-hati. Kalau sampai terjadi apa-apa, aku... Ibu Nobi, Iya. tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Dia baik-baik saja kok. Syukurlah. Terima kasih banyak.
Syukurlah, Nobita. Ibu khawatirnya berlebihan. Sekali lagi terima kasih ya. Halo? Terima Halo, Bu. kasih. Ibu, apa yang terjadi? Maafkan ibu yang teledor ini ya. Karena Nobita adalah benar-benar satu-satunya harta ibu yang paling berharga. Punggung ibu hangat sekali. Ini sudah waktunya kamu untuk tidur. Tidur, tidur yang nyenyak, tidur yang nyenyak. Nobita, anakku yang manis, tidurlah. Nobita, Nobita sadarlah, ini ibu. Ibu? Syukurlah. Ibu pikir kamu sudah tidak ada. Ibu panggil berkali-kali, tapi kamu tidak menjawab juga. Ibu mengkhawatirkan aku. Tentu saja khawatir. Jantung ibu rasanya sudah mau copot tahu. Kaki ibu masih gemetar. Ibu tidak apa-apa? Iya. Aduh, lupa pakai sendal. Sepertinya ibu kena demam. Saking kagetnya ibu sampai syok. Bisa-bisa ubannya jadi semakin banyak. Seperti itulah seorang ibu kalau sedang khawatir pada anaknya. Iya. Tidur, tidur yang nyenyak, tidur yang nyenyak. Ibu tersayang, tidurlah.